начну плакати окаяннаго моего жития деяний? Кое ли положу начало, Христе, нынешнему рыданию? Но яко благоутробен, дашь ми прегрешений оставление. Гряди, окаянная душе, с плотью твоею, Зиждителю всех исповешься, и оставися прочее прежняго бессловесия, и принеси Богу в покаянии слезы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Первозданнаго Адама преступлению поревновав, познах себе обнаженна от Бога и присносущнаго царствия и сладости, грех ради мои. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Увы мне, окаянная душе, что уподобилася еси перве Еве, видела бо еси зле, и уязвилася еси горце, и коснулася еси древа, и вкусила еси дерзостно бессловесные снеди. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Вместо Евы чувственныя, мысленная ми бысть Ева, во плоти страстный помысл, показуя сладкое и вкушая присно горькаго напоения. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Достойно из Едема изгнан бысть, яко не сохранив едину Твою, Спасе, заповедь, Адам. Аз же что постражду, отметая всегда животная Твоя словеса? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресущная Троице, во единице покланяемая, возьми бремя от мене тяжкое греховное, и яко благоутробна дашь ми слезы умиления. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, надежде и предстательство Тебе поющих, возьми бремя от мене тяжкое греховное, и яко Владычица чистая, кающася приими мя. Вонми небо, и возглаголю, земле внушай глас кающийся к Богу и воспевающий Его. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Вонми ми, Боже, Спасе мой, милостивным Твоим оком, и приими мое теплое исповедание. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согреших паче всех человек, един согреших Тебе, но ущедри, яко Бог, Спасе, творение Твое. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Вообразив моих страстей безобразие, любостластными стремлений погубих ума красоту. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Буря мя злых обдержит благоутробне, Господи, но яко Петру и мне руку простри. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Оскверних плоти моея ризу и околях, яже по подобию, Спасе, и по образу. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Омрачих душевную красоту страстей сластьми и всячески весь ум персть сотворих. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Раздрах ныне одежду мою первую, юже ми истка Зиждитель изначала, и оттуду лежу наг. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Облекохся в раздранную ризу, юже истка ми змий советом, и стыждуся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Слезы блудницы щедре и аз предлагаю, очисти мя, Спасе, благоутробием Твоим. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Воззрех на садовную красоту и прельстихся умом, и оттуду лежу наг и срамляюся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Делаша на хребте моем вси начальницы страстей, продолжающе на мя беззаконие их. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Единаго Тя в триех лицах, Бога всех пою, Отца и Сына и Духа Святаго. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородице Дево, едина Всепетая, моли прилежно во еже спастися нам. Огнь от Господа иногда Господь одождил, землю содомскую прежде попалил. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. На горе спасайся, душе, якоже Лот оный и вси гор угонза. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Бегай за паление, о душе, бегай содомскаго горения, бегай тления божественнаго пламене. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Согреших Тебе един аз, согреших паче всех, Христе Спасе, да не презреши мене. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты еси пастырь добрый, взыщи мене, агнца, и заблудшаго да не презреши мене. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты еси, сладкий Иисусе, Ты еси, Создателю мой, в Тебе, Спасе, оправдаюся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Исповедаюся Тебе, Спасе, согреших, согреших Ти, но ослаби, остави ми, яко благоутробен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О Троице единице Боже, спаси нас от прелестей и искушений и обстояний. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благоприятная утробо, радуйся, престоле Господень, радуйся, Мати жизни нашея. Дел Твоих да не презриши, создания Твоего да не оставиши правосудие. Аще и един согреших яко человек, паче всякого человека, Человеколюбче, но имаши, яко Господь всех, власть оставляти грехи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Приближается душе конец, приближается, и не родиши, не готовишися. Время сокращается, восстани, близ при дверех Судия есть. Яко соние, яко цвет, время жития течет, что всую мятемся? Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Воспряни, о душе моя, деяния твоя, яже соделала еси, помышляяй, и сия пред лице Твое принеси, и капли испусти слез твоих. Рцы со дерзновением деяния и помышления Христу, и оправдайся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не бысть в житии греха, ни деяния, ни злобы, еяже Аз, Спасе, не согреших умом, и словом, и произволением, и предложением, и мыслию, и деянием согреших, яко ин никтоже когда. Помилуй мя, Боже. Отсюду и осужден бых, отсюду препрен бых аз, окаянный, от своея совести, ея же ничто-же в мире нужнейшее. Судие и Избавителю мой и Ведче, пощади и избави и спаси мя, раба Твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Лествица, юже виде древле великий в Патриарсе, указание есть душе моя деятельнаго восхождения, разумнаго восшествия, аще хочеши убо деянием и разумом и зрением пожити, обновися. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Зной дневный претерпе лишение ради, Патриарх, и мраз нощный понесе, на всяк день снабдение творя. Пасы, труждайся, работай, да две жены сочетае. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Жены ми две разумей, деяние же и разум в зрении. Лию убо деяние, яко многочадную, Рахиль же разум, яко многотрудную. Ибо кроме трудов ни деяние, ни зрение душе исправляется. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельное существо, неслитное лицы, благословлю Тя, Троическое едино Божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию Ти песнь великую, Вышних тригубо песнословимую. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. И рождаеши, и девствуеши, и пребываеши обоюду естеством Дева. Рождейся обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая. Бог, идеже хочет, побеждается естества чин, творит бо, елико хочет. Услыша пророк пришествие Твое, Господи, и убояся, яко хочешь иродем родитися и человеком явитися, и глаголаше: Услыша слуг Твой, и убояся славы силы Твоей, Господи. От нощи утреннюю час Человеколюбче, просвети, молюся, и настави мене на повеления Твоя, и научи мя, Спасе, творити волю Твою. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Вноси житие мое, приидох присно, Тьма бо бысть, и глубока мне мгла, ночь греха. Но яко дне сый на, Спасе, покажи мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Рувима подражаяй, окаянный аз, содеях беззаконный и законопреступный совет на Бога Вышняго, осквернив ложе мое, яко отчее он. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Исповедаюся Тебе, Христе Царю: согреших, согреших, яко прежде Иосифа братия продавший, чистоты плод и целомудрия. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. От сродников праведная душе связася, продася в работу сладкий во образ Господень. Ты же вся, душе, продалася еси злыми твоими. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Иосифа праведнаго и целомудреннаго ума подражай, окаянная, неискусная душе, и не оскверняйся бессловесными стремленьми, присно беззаконнующи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Аще и в рове поживе иногда Иосиф, Владыко Господи, но во образ погребения и востания Твоего. Аз же что Тебе, когда сицевое принесу? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тя, Троице, славим единаго Бога. Свят, свят, свят еси, Отче, Сыне и Душе, простое существо, Единице, присно покланяемая. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. И с Тебе облечеся в мое смешение, нетленная, безмужная Мати Дево, Бог, создавый веки, и соедини Себе человеческое естество. Слезы, Спасе, очию моею из глубины воздыхания чистя приношу вопиющу сердцу: Боже, согреших Ти, очисти мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Уклонилася еси, душе, от Господа твоего, якоже Дафан и Авирон, но пощади, воззови из ада преисподняго, да не пропасть земная Тебе покрыет. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Яко юнеце, душе рассвирепевшая, уподобился еси Ефрему, яко серна от тине сохрани житие, вперивши деянием ум и зрение. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Рука нас Моисеова да уверит душе, како может Бог прокаженное житие убелити и очистити. И не отчайся сама себе, аще и прокаженна еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица есмь проста, нераздельна, раздельноличне, и единица есмь, естеством соединенна. Отец глаголет и Сын, и Божественный Дух. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утроба Твоя Бога нам роди, воображенна по нам, Егоже, яко Создателя всех, моли, Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Согреших беззаконного и отвергох заповедь Твою, яко во гресех произведохся, и приложих язвам струпы себе, но сам мя помилуй, яко благоутробен, Отце Боже. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Тайная сердца моего исповедах Тебе, Судии моему. Виждь мое смирение, виждь и скорбь мою, и вонми суду моему ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен, Отце Боже. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Саул иногда, яко погуби отца своего душе, ослята внезапу царства обрете прослутию, но блюди, не забывай себе скотския похоти твоя, произволивши паче царства Христова. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Давид иногда Богоотец, аще и согреши сугубо душе моя, стрелою убо устрелен быв прелюбодейства, копием же пленен быв убийства томлением. Но Ты сама техчайшими делы недугуеши, самохотными стремленьми. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Совокупи убо Давид иногда беззаконию беззаконие, убийству же любодейство растворив, покаяние сугубое показа Авве, но сама ты, лукавнейшая душе, соделала еси не покаявшися Богу. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Давид иногда вообрази, списав яко на иконе песнь, еюже деяния обличает, еже содея, зовый: помилуй мя, Тебе бо единому согреших, Богу всем сам очисти мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице Простая, Нераздельная, Единосущная, и естество едино, светами и свет, и свято три, и едино свято поется Бог Троица. Но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воем Тя, благословим Тя, покланяемся Ти, Богородительнице, яко нераздельныя Троицы породила еси единаго Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли, небесная. Согреших беззаконного, неправду влагом пред Тобою, ниже соблюдох, ниже сотворих, якоже заповедал. Согрешивша, Спасе, помилуй. Воздвигни мой ум ко обращению, приими мя кающегося, ущедри вопиюща. Согреших Ти, Спасе, беззаконного, помилуй мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Колесничник Илия, колесницею добродетелевше, яко на небеса ношашася превыше иногда от земных, сего убо, душе моя, восход помышляй. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Елисей иногда приим милоть Илину, прият сугубою благодать от Бога, ты же, о душе моя, сия не причастилася еси благодати за невоздержание. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Иорданова струя, перве милотью Илииною Елисее ста сюду и сюду. Ты же, о душе моя, сия не причастилася еси благодати за невоздержание. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Саманитида иногда первого учреди, о душе, нравом благим. Ты же не ввела еси в дом ни странника, ни путника, тем же чертога изринишася вон рыдающий. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Гиезиев подражала еси, окаянная разум скверный всегда, душе, егоже сребролюбие отложи поне на старость, бегай геенского огня отступивши злых твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальне Отче, Сыне собезначальне, Утешителю благий, Душе правый, Слова Божия Родителю, Отца безначальне Слове, Душе живый изиждяй, Троице Единице, помилуй мя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко от обращения червленицы Пречистая, умная багряницы Еммануилова, внутрь во чреве твоем плоть исткася, тем же Богородицу воистину тя почитаем. Егоже воинство небесное славят и трепещут херувими и серафими, всяко дыхание и тварь, пойте, благословите и превозгласите во вся веки. вострупися, тело оболезнися, недугает дух, слово изнеможе, житие умертвися, конец предвере. Темже, моя окаянная душе, что сотвориши, егда приидет Судия испытати твоя? Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Моисеова приведох ти, душе, мира бытие, и оттого все заветная писания поведающе тебе, праведная и неправедная. От них же вторые, о душе, подражала еси, а не первыя, в Бога согрешивши. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Закон изнеможе, празднует Евангелие, Писания же все в тебе небрежно быть. Пророцы изнемогоша, и все праведное слово, струпи твои, о душе, умножишася, несущу Врачу, исцеляющему тя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Нового привожду ти Писания указания, водящи тя, душе, ко умилению. Праведным убо поревнуй, грешных же отвращайся, и умилостиви Христа молитвами же и пощеньми, и чистотою, и говением. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христос вочеловечися, призвав к покаянию разбойники и блудницы. Душе, покайся, дверь отверзеся царства уже, и предвосхищают е фарисеи и мытари и прелюбодеи кающиися. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христос вочеловечися, плоти приобщився ми, и вся елика суть естества хотением исполни, греха кроме. Подобие тебе, о душе, и образ предпоказуя твоего снисхождения. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Христос волхвы спасе, пастырей созва, младенец множества показа мученики, старцы прослави и старые вдовицы, ихже не поревновала еси, душе, ни деянием, ни житию, но горе тебе, внегда будеши судитися. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Постився Господь дней 40 в пустыни, последив золка, показуя человеческое, душе, да не разленишися, аще тебе приложится враг, молитвою же и постом от ног твоих да отразится. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельней, единице по существу, яко свету и светом, и животу и животом, животворящему и просвещающему концы. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Раб Твой сохраняй, Богородительнице Пречистая. В Тебе бо сей верно царствуя, в Тебе и утверждается, и Тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Преподобный отче Андрей, моли Бога о нас. Андрее честный и отче треблаженнейший, пастырю критский, не престай моляся о воспевающих тя, да избавимся вси гнева и скорби и тления, и прегрешений безмерных, чтуще твою память верно.